Тахана оха тӀамехь, Дала мукъалахь, сайн аьтту ма болу, вай тӀамна араваьлла къонах, тӀемало, муджахид, сайн амал мел ду, и пачхьалкхан низаме вало, и къахьоьгур ду ас. И пачхьалкхан низаме, и муджахидаш, и тӀемалой бало новкъарло еш верг, цу муджахидашка, цу тӀемалошка ма-варра дӀа а вуьйцур ву, шен цӀаза пӀелг тӀера дуьйна дӀа. Хьовсал, Дала хӀун боху, Ӏедало хӀун боху, гӀазкхаша хӀун боху, хӀокху шуна тӀеоьхучо хӀун боху. Сравнить дел. Дала бохучунца тера ду иза, я гӀазкхаша бохучунца тера ду? ГӀазкхаша бохучунца тера ду. ТӀаккха ларлойш. ХӀара шуна тӀеоьху нах тӀеоьху, шуна аьттехьа болуш. Дера къинхетам хир бац. Вайна толам лур бац. Шу гӀазот дохаран кхерам бу. Церан гӀазот-м доьхна дукха хан яра. И милли командующий велахь, и доьхна пес диллина велахь, и халат доьхна велахь, и берет диллина велахь. ТӀера ду, хӀинццалц гӀазкхашна хезар ду, барт бац эр ду, мунафикъашна хезар ду боху аша, саетташ Ӏина. И царна хезаш ду. Цаьрца барт болуш лелош хилча, муха хезар дац цаьрца? Я царна луъург лелош хилча. Тахана ас юха дӀабахьа. Ӏедалца къийса ваьлларг, пачхьалкхан низам дохо араваьлларг, президентца ойхьазвала араваьлларг, вот, къийсалур дац. Къийсадала йиш яц. Харцо чекхъер яц. Дала чекхйолуьйтур яц. ХӀунда аьлча тӀом буьйцу вай. Дала мукъалахь, цу тӀамехь, кху джихадехь, и президент, и Ӏедал хьалха хир ду. Церан меттиг хила езаш хир ю. Президент цхьанний тӀехьа лечкъаш лелар вац, я лелла вац. ТӀом бан хаар дуьйцу вай. И кхетам, Дала мукъалахь, Дала вайна белла. Вот. Цу гӀазкхийн академеш вай чекхъяьхна. И арми йойзу вайна. Царна хуург дойзу вайна, царна луург дойзу вайна. Цара дан мегарг хаьа вайна. Кху вай махкахь цу мостагӀашца тӀом бан опыт ю вай, и тӀом бан хаьа вайна. ШолгӀа, мостагӀой буьйцу аша. Вай президента, Ӏедал мостагӀа, и Россия пачхьалкх ю, хӀунда аьлча 400 шарахь хӀокху вай махкара миска нах цара хьийзош бу. И мостагӀа ца везар вай Ӏедала, цу Ӏедална хьалхаваьллачу куьйгалхочунна даима массаьрчул алсам хир ду. ХӀунда аьлча Далла хьалха цу халкъах жоп луш, и куьйгаллехь волу стаг волу дела. Мунафикъаш буьйцу аша. Цу мунафикъаш 93-го года со иза армера цӀа веача хьан дуьйна дӀа, шолгӀачу буьйсанна и автомат кара хьаэцна, цаьрца тӀом сацийна а бац, тахана а цаьрца тӀом дӀабоьдуш бу, цӀиллигора цкъа сацор бац. ШарӀ дуьйцу аша, бусалба дин дийцу аша. Алхьамдулиллах, Делан къинхетам бу, и къематде тӀехӀуттур ду. Вай Далла хьалха хӀуьттур ду. Бусалба а, керста а къастор ву. ТӀаккха Дала вайга схьакховдор долу тептар. Дала мукъалахь, вай бусалба хиларе терра сатуьйсур ду иза, аьтту куьйга кховдадахьара. Цу тептар тӀехь яздина хир ду. Селхана, тахана, Делан дуьхьа цӀена ойла йолуш, цӀена нигат долуш, Делан дош а араваьлларг мила вара, моттаргӀанаш лелош верг мила вара. Дала мукъалахь, цхьа тайпа шеко йоцуш, Сайн ойла, сайн кхетам, сайн нигат цӀена карор ду аьлла тешна ву со.